naladingit nga damag gapo may samanen iti pimusay gapo iti may pagaro nga panagpakamatay iti 25 years old nga lalaki manipod iti Batak, Ilocos sa Norte. Iti investigasyon manipod iti PNP iti panagresponde iti panakabagi iti Soko iti nakapasamakan ti insidente na itarayen iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center dati biktima ket na ideklara nga death and arrival iti hospital. Iti ni sa investigasyon iti PNP alas 10:40 idi laing namin sa ngaltaw dati kabsat ti biktima ket nakaawat iti informasyon manipod ti girlfriend dati victim may baka na nga ti biktima ket may pawarok mo nagpakamatay o sar iti may isang paltog iti insidente nakikita dati kabsat ti biktima iti comfort room nga nakatugaw iti bawl nga nakadigosen iti bukod ng dara gabot dati may pawarok nga nagpakamatay usar iti paltog Idol Joan. Ti paltog ket naman nga nakarehistro dati nga paltog iti may isang individual iti nakamata nga barangay. Naman pay nga datoy ket may pagarot nga datoy biktima sakbay iti insidente ket nakaawat ti message datoy girlfriend na nga iso na ket aga pakamatay Idol Joan. Kumisidumet ti familia ti biktima nga awan ti foul play iti reto nga insidente. Nakanakobar iti PNP iti may isang unit ti 9mm caliber pistol nga danti walo nga bala ken may isa nga empty shell when ken deform slag iti nakapasamakan iti krimen. Iti adama awan pa iti bagati PNP no anya iti motibo iti retoy may pagarob nga panagpakamatay iti may sa lalaki iti syudad iti Bataka. Nagpalagip manen iti pulisya kada iti umili ano iti problema ket masapul nga i-share kasi ket masulbar hangket di susulwen nga mga ito depression iti maysa nga individual. So pala Idol Joan iti kasunatang na Monte Damag nga patulod manipod ti Ilocos Norte Police Provincial Office. Idol Dennis Alipio, Tatak Aramen. Idol Dennis? Yes, Idol Joan. So ba dito anak ti dating konsehal ita Batak City? Handamat pa innaganan Idol Joan dati lang 12 years old. Siguro kita for privacy handa pa nga indivulge no sino dati biktima Idol Joan iti suicide incident. Ngayon naman tayo dati nga paltog ket nakarehistro iti tigan holder Idol Joan. Ubing pa Idol Dennis 25 years old na pa ilagayang. 25 years old na pala ang dito, Idol Joan, unemployed, isot ka po nga nakaladingit ko natin PNP, kapot ako matado iti cases, iti pakamatay, iti probinsya ti Ilocos Norte, ang pipilian ng edad, ubing man, lakay man, bahay man, lalaki man, no talaga simken, dati depression, iti maysan, ket talaga kiltainan, iti bukod naman ng biyag, Idol Joan. Nga mamamatikas lang previous nga nakaidamdamagan na Idol Dennis wano sakit na usually kat digiti rason no apay nga pagpakamatay dagiti makapanunot. So far awon pa iti side iti pamilya kadto nga banag Idol Joan ay pakamulang di PNP nga iti incident nga napasamak ken patien di pamilya nga awan ti foul play iti incident siguro in due right time adon to iti panagsarita iti pamilya iti retoy nga napasamak Idol Joan. Alawen ni respeto tayo dito manarima ni tatanga panaglading iti pamilya ano naman apo ti makaiga po akit gundaway mo na ti PNP nga mangimbestigar ngam nokos pagarigan na dalaing dagiti sabali arason agad isudanton ti Mang Solbar di ngamin Idol Dennis. Huwag nga raw, di nga paulit-ulit yung bagati PNP, kadagit ay kakailan tayo, ano da iti nagdagsya ng problema,
Kaya hangal tay MMPNN, masapuling ibuksilan, wano epeksa, tabugas na kita maikat di jay diragsan, iti rigna, ngamang iton da iti anxiety, wano depression, idolage. So nga na si Atmet, no, doon itay trusted friends, trusted from the trusted, ito pagtalkan lang, iti pang-share di problema, kaya makatulong, ngamang sulbar mga ulawag iti panunot idolage. Anahasan kit di, nagkasusuluan dita, aging gana, ngagkanag nga tay depression, iti pagturungan, ti rikna idolage. Okay. So nga dami tayo programa tatay iti Provincial Government of Ilocos Norte, iti I Speak, unasan iti Silawag City Hall, at iti latest na open iti napangaldaw, na iti may isang facility, iti DepEd for youth, idolagyoan, amang solbar iti skills, kasama iti mental health, iti may isa nga agtutubo idolagyoan. Damang pelang, manibod na mismo iti PNP, Idol Dennis Elitio, Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News.